Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Koup di Mond 2022 pe aprose a gran pa, seleksion group F inn fini ofisiel. MBC pe ranpli so devwar de servis piblik atraver aplikasion mobil. Zot pou osi kapav swiv bann match depi zot telefonn portab. Prodiksion sikriyer pou sa lane la, li pou anviron 235 000 tonn. To dextraksion, li pou anviron 10,30 poursan. Konba kont ladrog ek sitiasion politik dan pei, se de size ki finn aborde dan konferans de pres MSM. 13,7 miliar roupi, se valer ladrog ki finn sezi depi 2017 ziska zordi, plis ki 15 000 dimoun inn arete. Lor plan internasional, plizier bann sef deta pou partisip dan some G20 ki pou ena dan Bali apartir 14 novam a 17 novam. Pli gran randevou foutbol inn prevwar 20 novam prosin. Enn evennman ki zot pou kapav swiv lor MBC. Toutfwa, zot pou kapav swiv bann match depi zot telefonn portab. Ki to pe gete? Eh, to'nn vini. To pe swiv levennman. Mo pe atann Koup di Mond, mwa. Koup di Mond? Kot sa? To pa kone kot sa? Lor MBC, mo kamarad. News la so biento. Koup di Mond o Qatar, levennman planeter a swiv an direk lor MBC. Kouma sak Koup di Mond, MBC pe propoz zot bann match an direk, kouma Mondial 2022. Swit a bann gro zefor fourni par direksion MBC, enn package 28 match inn konsi pou rezion Afrik sibsaharienn kot Moris ete. Pou gagn drwa a sa bann match la, bann negosiasion inn demann enn inplikasion finansier inportan. Ainsi, MBC fier propoz zot sa bann 28 rankont la, ainsi ki seremoni ouvertir e klotir an direk apartir 20 novam lor YSTV. Zot pou o premie loz pou asiste a bann explwa de Cristiano Ronaldo ou Lionel Messi. Sa bann match la, se enn exklizivite MBC. La FIFA inn emet bann direktiv strik an term de responsabilite de la MBC an se ki konsern proteksion bann drwa difizion dan nou rezion. Ainsi, tou difizion ou prozeksion enn match foutbol dan enn lie piblik san otorizasion, li enn deli. Anplis, FIFA pe veye a se ki tou sa bann kondision la respekte a la lettre. La FIFA inn verouy tou so sistem dezorme. Nou pe evolie dan enn tout autre konfigirasion e signatir nou kontra inplik enn seri de direktiv, enn seri de limitasion, bann restriksion ki, mo bizin dir ou, inpoz lor sak detantris de drwa difizion kouma la MBC. Alor, ki sa ve dir? Se ki MBC ena la responsabilite pou protez le drwa de difizion pou nou bann teritwar. E donk, tou itilizasion zimaz, nou signal, reprodiksion, explwatasion ou mem bann prozeksion an lie piblik, donk, li interdi. Sinon, pou ena bann sanksion. E kan nou pe koz foutbol, biensir, nou fer le tou dan enn lespri de fair play e nou atann ki nou gagn e viv enn gran fet di foutbol e enn gran Koup di Mond. Dan 8 zour, Koup di Mond pe koumanse avek match douvertir Qatar-Ekwater. Everybody, everybody, light the sky, yeah, light the sky, yeah. Shout if you're with me, shout if you're with me. Higher, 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 higher. Everybody. Piblik pou gagn posibilite get 64 match Koup di Mond lor MBC Play, ki pou retransmet lor bann senn spor New World TV. Bann match la pou an HD. Lasanm Agrikiltir inn emet so 19em biltin. Prodiksion sikriyer pou sa lane la, li pou anviron 235 000 tonn. To dextraksion, li pou anviron 10,30 poursan. Res ankor zis kelke semenn avan ki rekolt sikriyer 2022 fini. Le 29 oktob dernie, pre 82 poursan siperfisi ti rekolte, plis ki 1,8 milion tonn kann ti et brwaye ek anviron 190 000 tonn disik ti prodwir. To dextraksion, li 10,20 poursan. Nous avons constaté, avec le prix de sucre qui a été annoncé, qui est quand même beaucoup plus intéressant que les années précédentes, une replantation assez importante des superficies de terres abandonnées, mais également des superficies de cannes qui sont arrivées à maturité, c'est-à-dire avec plus de 7 ans de repousse. Les mesures budgétaires ont accompagné beaucoup de la communauté des planteurs pour revenir vers la terre, d'où cet intérêt. Prodiksion sikriyer sa lane la estime a anviron 235 000 tonn. Hem Nunkoo pratik skilptir bann zarb depi 28 an. Li'nn gagn bann konesans gras a expertiz bann exper depi kat kwin lemond. Azordi, li pe partaz nou so bann konesans. Lar di bonsai, se enn teknik ki viz a miniatirize bann pie. Zisteman, kan nou get Hem Nunkoo skilpte sa pie la, nou konpran vit lamour ek pasion ki li ena pou bann bonsai. Li metriz sa teknik la a la perfeksion. Se enn pin ki nou servi pou Lanwel. Dan lanatir, li 6 met de o. E la, an term de bonsai, li anviron 30 santimet. Sa abitan Valetta la pratik skilptir bann pie depi 28 an deza. Prinsipalman, se enn travay ki efektie lor rasinn, ki bien inportan, epi lor tou bann brans, kan ou tay li, pou donn li so bann form inisial. Apre, mo remet li an plin ter pou les li grosi, grosi so tron, fer li pli epesi, epi mo readapte li dan enn po pou fer so bann transformasion an term de bonsai. Hem finn perfeksionn li dan sa domenn la. Li finn swiv plizier formasion deor, depi Lasinn, Lafrik di Sid ek lil de La Réunion. Azordi, li afilie a African Bonsai Association ek donn bann kour gratwitman dan sa domenn la. Kouma ou trouve, bonsai, li kout extreman ser atraver lemond, parski li demann boukou datansion, boukou de tan mem. E mwa, mo la pou ed bann zenn ki anvi devlop enn ti biznes, rant dan lar di bonsai e promouvwar sa lar la a Lil Moris. E mo donn sa kour la gratwitman. Kot li dan Kartie Militer, nou kapav trouv 70 variete bonsai. Desam, li enn mwa de predileksion. Enn bonsai, pou mwa, li aport enn sertenn armoni, enn atmosfer pezib dan lamezon. Lar di bonsai, li alie pasians ek teknisite, enn kondanse de konesans, dexterite ek savwar-fer ki Hem Nunkoo ena. Konba kont ladrog ek sitiasion politik dan pei, se de size ki finn aborde par Joe Lesjongard ek Navina Ramyad pandan konferans de pres MSM azordi. Prezidan parti inn dir ki konba kont ladrog se enn konba san relas ek li finn salie devouman bann polisie dan sa lit la. Joe Lesjongard inn denons bann manm lopozision akoz zot pe denigre bann institision. Bann fon ki finn servi dan manifestasion 2020 ek 2022 finn osi kestione. Prezidan MSM inn koz lor bann progre ki sa gouvernman la inn fer 3 an alatet pei. Ladrog fer ravaz dan pei avan 2014, me enn komision danket ki ti lontan atandi dapre prezidan MSM finn komandite zis an 2015 avek lavennman MSM o pouvwar. Enn angazman elektoral ki finn pran ek respekte dapre li. Joe Lesjongard dir ki gouvernman finn fer de lalit enn de so bann priorite absoli. Gouvernman Travayis ek PMSD, alepok dirize par le Dokter Navin Ramgoolam, finn sistematikman refiz met enn komision danket lor ladrog. E dan rapor, komision danket prezide par lex-ziz Lam Shang Leen, ti ena bann mezir institisionel ki li ti prekonize, E li ti demontre osi ki sertenn dimoun dan nou pei inplike dan sa trafik la. Joe Lesjongard salie devouman lapolis dan sa konba la ek denons bann kanpagn denigreman ki dirize ver bann institision. Komantan larestasion aktivis Bruno Laurette, prezidan MSM estime ki bizin les lanket swiv so kour, li presize ki sa pa fer lor bann rezo sosio. Zot pou rapel ki an 2020, ti fer enn gran manifestasion, ou la, dernie manifestasion. Me mo panse zordi nou bizin poz nou lakestion, kouma finans sa bann manifestasion la? Kot larzan sorti pou finans sa bann manifestasion? E alepok, mo pe dir, si mo pe koz 2020, tout lopozision ti ansam pou lorganizasion de sa manifestasion la. Me selman zordi, ena sertin ki pe rod demaye. Zordi, PMSD, MMM, pe rod demaye, pe dir ki non, Misie Bruno Laurette pe rod kokin zot lelektora. Me ki lelektora? Pa reste enn partizan ek PMSD ek MMM zordi. Kanta Misie Bruno Laurette, li bon ki mo fer enn komanter. Enn sertenn, anou dir, enn parti de lapopilasion ti'nn pran li pou enn berze. E ankor enn fwa, sa parti de lapopilasion la retrouv zot dan karo kann. Par kont, Misie Ramgoolam pe trap kanson Misie Bruno Laurette, e nou'nn trouv sa dan rasanbleman ki ti ena dan Port-Louis, e li pe rod servi, tousala pe servi zot kamarad dan lopozision. Li pe rod servi Misie Bruno Laurette pou li kapav al naz dan basin MMM ek PMSD. E mo pran not ki dan lopozision, pa tou dimoun ki sagrin a seki finn ariv Misie Bruno Laurette. Me nou o gouvernman, les mo dir li, zame nou, nou'nn fatig nou latet ek sa bann mouvman ki ti ena la. E nou pa pou fatig nou latet, parski nou pa trouv sa kom enn danze politik. Avek le PM, nou ena enn travay pou fer, nou, nou pou kontigne fer nou travay. Pandan sa konferans de pres la, Joe Lesjongard finn egalman revinn lor 3 an gouvernman alatet pei, enn peryod kot gouvernman finn bizin fer fas a enn kantite defi, kouma pandemi COVID-19 ek lager an Ikrenn. Li dir ki finn relev sa bann defi la. Nou'nn permet ogmantasion pansion dan bann moman difisil, saler minimem, e anmemtan enn seri de proze de devlopman. 13,7 miliar roupi, se valer ladrog ki finn sezi depi 2017 ziska zordi. Plis ki 15 000 dimoun inn arete. Sa bilan la montre angazman gouvernman pou lit kont sa fleo la. Chief Whip inn dir ki sa konba la, li konba tou dimoun. Li'nn afirme ki lopozision inn demisione dan so responsabilite an seki konsern sa konba la. Avek bann sif, Navina Ramyad finn fer bilan lapolis ek ICAC dan lalit kont trafik ladrog, koripsion ek blansiman darzan. 13,7 miliar roupi ladrog sezi, finn ena plis ki 15 000 arestasion, 1,2 miliar roupi bann dibien sezi dan bann kes ladrog. Konba gouvernman li osi dirize ver koripsion ek blansiman larzan, dapre Chief Whip, finn ena 339 arestasion avek konkour lapolis de 2016 a se zour. Si lapres, si tou dimoun de bonn volonte, zot raport objektivman, san isteri e dan lonetete profesionel e sinserite de laplim, nou gete laktialite lokal, li sinp azordi. Seki finn ena pandan lontan bann sezi drog, me la, sa semenn la, finn ena enn sezi de 45 kilogram asis, estime a plis de 200 milion roupi. E lor la, kan ou vinn diskredibiliz bann institision ki pe travay, ou sey met enn dout dan lapopilasion, kisannla ki perdan? Si sa bann dimoun ki viktim de ladrog, ki anvi enn sosiete prop, ki anvi enn lavenir senn pou zot zanfan. Alor, kan nou dir ki nou pa zis enn gouvernman ki dir, nou enn gouvernman ki fer, ki azir. E sa bann zafer la, sa pa reporte kot bizin reporte. Ki sagrinan, parski se enn konba ki tou dimoun bizin met lame ansam. Se enn konba pou lapopilasion. Mo kone ki lapopilasion kone e realize ki so sekirite, so lavenir, se sou leadership de Pravind Jugnauth e avek sa volonte de sa gouvernman la. Chief Whip finn egalman denons seki li kalifie ipokrizi lopozision dan sa konba la. Azordi, lopozision demisionn de so responsabilite kont sa lalit la. Kifer mo dir sa? Parski sa komision, sa komite parlimanter de l'ICAC la, se enn select committee ki le parlman, le speaker nome, tou kom le PAC, tou kom lezot komite, ki sipoze ena nef manm, sink manm di gouvernman, e laprezidant, se normalman enn manm di gouvernman, e kat manm de lopozision. Sa fer plis ki enn an, le manm de lopozision inn demisione de sa komite parlimanter la. E sa komite parlimanter la, li zet enn regar sur ladministrasion de l'ICAC. Fasil vinn kritike, fasil vinn fer tout sort kalite diskour demagozik, me pran responsabilite e asize bongre malgre dan enn komite ki oversee le fonksionman de l'ICAC, la demisione. E sa, nou trouv li a maintes reprises, hein. Navina Ramyad finn osi komant lavennman Dangerous Drugs Amendment Bill, enn proze de lwa ki, dapre li, pou donn a bann viktim ladrog enn sans pou sorti depi ladan. 20% bann prizonie se bann konsomater ladrog. A bann kestion lapres, minis Lenerzi inn konfirme mediasion ant Terragen ek CEB se enn esek. Me li presize ki bann diskision pe kontigne. Terragen, ki ti pe fourni 5,73% lenerzi, inn aret so operasion an mars sa lane la. CEB finn fini pran bann dispozision pou lete akoz ena bann demann ki an os. Nou dan sa sitiasion la depi le 4 mars de set ane-si. Savedir sa fer 9 mwa. E depi ki nou ti'nn rant dan sa sitiasion la, dan lepei, ti ena sa koze pou ena koupir kouran, pou ena delestaz de pwisans. 9 mwa inn pase, pa enn zour inn gagn enn delestaz. E o nivo di CEB, nou pena okenn problem pou zer larive de lete. Nou pran an konsiderasion krwasans ki nou pou ena dan bann diferan sekter, prinsipalman dan le sekter touristik. Nou konfian ki nou pou kapav travers laperiod de lete, parey kouma nou travers liver ena kelke mwa. Lor plan internasional, 14 novam a 17 novam pou ena some G20 dan Bali. Plizier bann sef deta pou partisip dan sa rankont la, parmi Joe Biden, Emmanuel Macron, Xi Jinping, entre autres. Anou get nouvel letan, aswar ek demin matin, letan pou zoli, letan pou ansoleye dan lapremidi, toutfwa, lesiel pou niaze dan lenor. Soley pe leve demin 5h23 ek li pe al dormi 18h25. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.